Aleluya. Ke hermoso es kada momento ke me visitas y de mí haces un altar. Quiero me lleves mas adentro. Toma mi mano, no la sueltes nunca mas. Ke hermoso dependo de tu amor y sin ti yo sé que muero, que muero, muero. Yo sé que muero sin ti. Yo muero. Tú me viste en mi tormenta, me libraste de la prueba, te llevaste mi tristeza, me cambió la vida entera, me vistió con ropas nuevas, puso aceite en mi cabeza, me hizo un lugar en su mesa, como un padre me desea. Tú me viste en mi tormenta, me libraste de la prueba, te llevaste mi tristeza, me cambió la vida entera, me vistió con ropas nuevas, puso aceite en mi cabeza, me hizo un lugar en su mesa, como un padre. Tú me viste en mi tormenta, me libraste de la prueba, te llevaste mi tristeza, me cambió la vida entera, me vistió con ropas nuevas, puso aceite en mi cabeza, me hizo un lugar en su mesa, como un padre. Tú me viste en mi tormenta, me libraste de la prueba, te llevaste mi tristeza, me cambió la vida entera, me vistió con ropas nuevas, puso aceite en mi cabeza, me hizo un lugar en su mesa, como un padre. Llévame a un lugar donde solo tú y yo disfrutemos el momento. Te amo, mi papá. Yo dependo de tu amor y sin ti yo sé que muero. Tú me viste mi tormenta, me libraste de la prueba, te llevaste mi tristeza. Tú me viste en mi peor condición, Dios, y me has demostrado que tú siempre eres fiel. Tú has sido un padre fiel y no tengo por qué temer. Tú en cada temporada me has demostrado que te vas a quedar. Oh, es tu palabra la que por siempre permanecerá. Oh, es que es tu palabra la que por siempre permanecerá. Oh, se puede voltear todo, pero ella siempre permanecerá. O puede haber lo que sea, pero ella siempre permanecerá. Ella siempre me restaurará. Ella siempre me cuidará. Ella siempre me limpiará. Es tu palabra, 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 es tu palabra. Con tu palabra yo clamaré, yo clamaré, yo clamaré en ti. Clamaré. Llévame a un lugar ah, Aleluya. donde solo tú y yo disfrutemos el Santu bo ta, momento. Señor. Poderoso. Te amo, mi papá. Aleluya. ¿Cuántos aman la Grandi bo ta, presencia de Señor. Dios? ¿Cuántos le dicen a Dios, yo solo dependo de tu amor? Yo solo dependo de tu presencia. No habrá nada que yo haga para poder agradecerte tanta bondad, Dios. Tú siempre has sido bueno. Tú siempre has sido un Dios fiel. Y ese Dios es el que va a permanecer para siempre. Es ese Amén. Dios que permanecerá para sus hijos. Aleluya, es ese Dios que siempre está cerca de nosotros. Donde podemos ir confiadamente a su presencia. Aleluya. Y hoy le decimos a Dios, te amo mi papá. Te amo Amén. mi Dios. Te amo mi amigo porque has sabido estar conmigo en mi peor y en mi mejor temporada. Tú sí Amén. te quedas, Dios. Tú siempre has sido fiel, aleluya. Sobre mí, oh Dios, están tus votos. Te tributaré alabanzas, porque has librado mi alma de mis caídas Amén, amén. y me has hecho andar Aleluya. en la luz de los que viven. Sí, Y Señor. yo solamente quiero, aleluya, amarte y estar cerca de ti. Sí, Señor. Yo solamente quiero estar cerca de ti. Aleluya. Tú que estás ahí, dile, yo solamente quiero estar cerca de ti. Yo solo Santu quiero bo ta, verte Señor. cerca de mí, aleluya. Amén, amén. Yo solo quiero tributarte alabanzas a ti. Porque tú eres el único que te mereces toda la gloria. Tú eres el único que te mereces toda la honra. Y no habrá nada, nada, nada que me pueda apartar de ese amor. Porque ese amor, aunque trate de huir, siempre va a ir detrás de mí. Es un amor inagotable para los hijos de Dios. Aleluya. Y ese es el amor que Dios tiene hacia contigo. Gloria a Aleluya. Dios. Es ese amor que siempre va a permanecer en todo tiempo. Aleluya. Solo Sí, Dios quiere que Señor. le crean a Él. Solo Dios quiere que le sean fiel a Él. Aleluya. Y que se escondan en su presencia. Porque Él está dispuesto a amar a sus hijos. Y a Amén. siempre estar cerca de ellos. Aleluya. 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 Te adoramos, Señor. Aleluya. Tú me viste, mi tormenta, me libraste de la Aleluya. prueba, te Feliz llevaste mainta, mi rumannan, pueblo di tristeza, Dios. me Skohí nan, cambió feliz la vida mainta. entera, Aserká me altar vistió trankilamente, con disfrutá di ropas e alabansa. nuevas. Spiritu Santu kaba di hasi su entrada. Oh Dios. Oh Rey. Sí, Señor. Aleluya. Gracias, Señor. Aleluya. Dios ta bon pa nos. Amen. Santu, santu e ta. Gloria, gloria, gloria na bo nòmber, Señor. Aleluya. Grandi bo ta, Abba Tata. Grandi bo ta, Señor. Laten we de Heere verhogen. Laga nos halsa nos Dios. Laga nos halsa nos Dios. Aleluya. Halsa nos Rey. Felis mehinta, ya mehinta kuminsá pa algun kaba. Laga nos tambe yama Dios danki p'e alsa e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal huntu ku Pastor Elton i Profeta Soraida i tur e rumannan i sirbidónan Señor. Haleluya nos ta yama bo danki Spiritu Santu ku bo ke kompartí tur e kurason di Yehova Dios nos Tata ku nos awe. Kompartí tur e sabidurianan ku bo sa di nos Tata, abo ku konosé e kurason di nos Abba Tata. Revelá nos awe tur lokual ku tin den e kurason di nos Abba Tata, instrukshonnan, mandamentunan, pordon, Salmonan, Yuda nos alkansá e metanan ku nos tin. Yuda nos alkansá e meta pa e dianan aki, e temporada di nos bida, pa nos por konosé e tempu spiritualmente, pa nos por dediká mas tempu na nos Dios, pa nos por entregá mas, mas di nos ora, mas di nos tempu na nos Tata Selestial, mas di nos dia, mas di nos bida, mas di tur lokual ku nos tin, kompartiele ku nos Dios Tata sobrenaturalmente. Amèn. Encomanda bo obranan na Señor, i bo plannan lo wòrdu establesí. Esei ta Proverbionan dieseis. Awe nos lo bai papia den e plan di Dios pa ku hende su bida. E plan di Dios, e plan maestro. E profetanan a kuminsá subi kaba, e pro e apòstelnan ta subiendo, e pastornan t'ei, e pastor di kas t'ei, e profeta di kas t'ei. Laga nos sigui kompartí e kurpa di Yeshua Hamashiach ku ta e pan di kada dia pa tur esnan ku tin hamber i set di e kurpa i e sanger di Jesucristo. Hopi tin sed, hopi tin hamber i no sa na unda nan tin ku bai bai kome òf bebe. Nos ku tin e pan i e kuminda, pan berdadero, laga nos kompartí esaki ku esnan den nesesidat. Hopi ta kana i fonan, hopi ta wardando riba e yunan di Dios pa kompartí e pan celestial, e pan pa liberacion di nan bida, di nan alma, spiritu, curpa. Abo cu sa esaki, laga nos comparti, paso nada no ta di bo, nada no ta di mi, nada nos no a bin cune den e mundo aki, nada nos lo no bay cune sino ta e bida eterna of e bi e e morto eterno. Amen. Scoge pa bo mes awe. Skohe kon lo bo duna e evangelio e pan di kada dia. Tin hopi hamber i sed den e mundu aki. E pan spiritual, e plan di Dios pa ku e mundu aki. Aleluya! E plan di Dios, aleluya! Spiritu Santu, hasi bo entrada, usa mi komo bo kanal awe. E beker ku ta yená i ku ta basha over, bendishon pa bendishon, frutanan di bo kurason, e frutanan di bo spiritu, Spiritu Santu, deramá, deramá mas di nan, e frutanan spiritual ku tin ku krese, ku tin ku krese den kada un di nos ku bo a planta bo simianan. Aleluya! Nos kada uno tin un trabou di kumpli kuné, e plan di Dios. E frutanan di Spiritu Santu, aleluya, e amor, goso, pas, pasenshi, kariño, bondat, fieldat, mansedumbre, dominio propio, kontra kosnan asina ki no tin lei. Laga nos kompartí amor, laga nos kompartí goso, pas, pasenshi, kariño, bondat, fieldat, mansedumbre, dominio propio. Laga nos kompartí Jesucristo di Nazaret. Laga hende konosé bo testimonio, kiko Hesus a hasi pa bo. Kiko Jesucristo por hasi pa nan tambe. Tur lokual ku Jesucristo a hasi pa bo i pa mi, laga nos konta n'e mundu aki pa nan sa kuantu Jesucristo ke duna nan, kiko el a hasi pa nan. Laga nos kompartí e evangelio di awe djaweps shete di mei. Aleluya, Dios ta bon. Dios ta bon pa kada uno di nos ku a wòrdu reskatá kaba, ku a wòrdu liberá kaba. Kompartí e liberashon. Laga hende sa ku ta Hesukristu a liberá bo di kualke malesa, di kualke atadura, di kualke prison. Skuridat no ta tin grep mas riba bo. Konta na bo famianan, na bo yunan e evangelio di bendishon, e evangelio di pas, e evangelio di shalom, e amor k'a reskatá abo i ami for di e ataduranan di skuridat. Ami i mi kas ta bendishoná, ami i mi kas ta liberá, ami i mi kas ta salbá. Amèn. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hasi bon na tur hende, Dios ta bisa. Laga nos kompartí e programa di e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Pasobra nos ta bai di gloria pa gloria di mundu, nos ta kohiendo tur e kuater skinanan den e mundu pa huntu nos tur hiba e evangelio na esnan ku tin hamber i set di e palabra. E palabra no ta pa bo so, e palabra no ta pa mi so. Laga nos kompartí e palabra. Aleluya. Alsa bo mannan einan kaminda bo ta, alsa bo Dios, alsa bo Rei. Alsa bo Rei. Entregá tur kos, alsa bo mannan entregando tur kos, tur tur kos pa bo por risibí. Entregá malesa, entregá preokupashon, duda. Ban, alsa bo mannan einan, entrega total. Dios ke mira e mannan alsá, sklamando, klamando, pidiendo. No ami mas, Señor, ma abo. Yena mi, yena mi. Yena mi di bo plasernan, yena mi di bo deseonan. Oh, Santo! Habre shelunan riba nos, Señor. Habre shelunan riba nos kasnan, riba nos pueblo. Habri bo shelunan, bo bentananan, Señor, di bo shelunan, Señor. Oh, Santo! Kanta huntu ku e angelnan, kanta huntu ku e serafinnan, laga e santunan kanta na nan Dios. Adorá. Ma laga e spiritu di Dios baha i move den e mundu. Baha riba bo. O Rei! Bo tin poder. Hals'é. Nos ta drentando den e Reino Celestial. Den e camindanan santu, kita bo sandalianan, kita bo cansancio, bo carga, duna Dios, entregá tur cos. Bo no a traha mundu, bo no a bini cu nada, y lo bo no bai cu nada. Entregá bo curason na Cristo Jesus. Entregá bo curason na Dios. Entregá bo cas, bo matrimonio, bo yunan, regalo tur ta. Let the King be lifted up, Hosanna. Halsa bo bos, halsa bo mannan, halsa bo cas dilanti di Dios. Entrega. Entrega, entrega. Sigui entrega, sigui duna Dios e cosnan mas baloroso pa bo. Dios no ta menosprecia nan. Entrega Dios bo bida, bo cas, bo matrimonio, bo trabao, bo finansa, bo ofrenda, bo curason mester ta un ofrenda bibo awe pa Dios p'e subi bai riba e altar di gracia. A Dios samina nos curason awe. Oh Santo Dios. Oh Dios. Helunan ta abrí, Señor. Alsa bo mannan. Dobla bo rudia. Ban buska Dios, no pa lokualnan ku nos tin mester, pero pa ken E ta. E ta stima nos. E ta nos Tata, E ta nos Rei. E ta nos Dios, E ta nos Dòkter, E ta nos Señor, E ta nos Hues, E ta nos Abogado. E ta e Dios di kaminda, e bida i e bèrdat. E ta e pan di awe meinta. Oh, Rei! Halsa Jesucristo awe, hals'é, hals'Ele, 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 coron'Ele, lag'E sinta riba e trono di bo curason. Tin un trono den bo curason, bo tin cu laga e Rey di Gloria sinta riba dje. Laga e Rey sinta riba bo trono, e trono di bo curason. E ta stima bo kurason, e ke bo kurason. Dame ki bis'é, Halsa Jesucristo, e p'e yuda nos. Ta e nos ta resa na dje, ta na e nos ta sklama, den su nòmber nos ta pidiendo tur kos. No tin niun otro nòmber duná na nos ku ta e nòmber di Jesucristo, kaminda tur rudia tin ku dobla, den shelu, riba tera i bou di tera. Den nòmber di Jesucristo. Oh Santo Dios, kosnan ta sosodé. Den e nòmber di Cristo Jesus, kosnan grandi ta bai sosodé, kosnan grandi ta sosodiendo, profesianan revelá, tempu revelá, misterionan revelá. Sekretonan revelá. Nos ta skitando tur skama for di nos wowonan, sakando tur sumpiña, kitando tur balki, pa e lus bria den nos wowonan. E lus di Dios tin ku bria, e lus di meinta, e strea di meinta. Pidi pa otronan, pidi pa bo yunan, pidi pa bo nietunan, pidi pa bo kasá. Pidi Dios e plan den mi bida, mustra mi bo plan den mi bida, Señor. Mustra mi bo plan, Señor, bo boluntad den mi bida. Pa mi sa dikon mi ta biba, pa pa mi sa dikon m'a nanse. Revelá mi pakiko ku m'a nanse. E pakiko mi ta biba, unda mi ta bai. Unda mi ta? Kon mi ta den spiritu? Kon mi ta pará den e den spiritu? Kon mi ta den e spiritu aki di Dios? E Spiritu Santu, Santu, e Spiritu di bèrdat. Hals'é, hals'é. E ke wak kon haltu e ta den bo kurason, kon e haltu e ta den bo bida, kon haltu e ta den e promé lugá. E ke ta e promé den tur kos. Oh Santo, laga alabansa i adorashon, gradisimentu wòrdu yená den e Reino. Oh Dios, nos ta alabá bo i glorifiká bo, Señor. Nos ta entregá tur kos na bo, Señor. Tur kos nos ta entregá, tur kos, tur kos. Tur kos, entregá tur kos enana na Cristo Hesus. Entregá tur kos na Cristo Hesus. Ta basta awor di bringa, ta basta awor di lucha. Bo so of kere ku bo por gana e bataya. E bataya ta di Dios, anto e bataya ta spiritual. Santo Dios! No one can will. Niun hende no por para contra e Dios aki. Niun hende por gana e batayanan. Ta Dios so. Victory belongs to Jesus. Bis'é, victory belongs to him. Oh, oh, oh. Habri bo kurason, habri bo kurason mas. Kurasonnan tin ku wòrdu abrí mas. Oh, amen, amen. No one can. No tin niun otro Dios. No tin niun otro rey. No tin niun otro dokter. No tin niun otro hues. No tin niun otro abogado ku no ta Jesucristo. No tin, no tin. Dios ta hari nan. Oh, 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 victory belongs to Jesus. Victoria ta di Jesucristo. Bo ke gana bo batayanan, bo ke gana bo yunan, bo ke gana e almanan pa Cristo. Bo tin mester di un trabou, bo tin mester di un kas, ta Jesucristo por duna bo. Bo ke, bo mester di un kasá, bo mester di pas den bo bida, bo mester pas den bo spiritu, den bo mente, ta Jesucristo por duna bo. Oh, So duna bo tur honor y tur gloria y alabanza, Tata Santo. Nos ta duna be. E gloria ta pa Dios. E gloria ta di Dios. E gloria ta di Dios. E gloria ta di e Rey. E gloria, oro i plata ta di dje. Sara bababaya. Ore. Oh Santo Dios, mi alma ta adora bo, Yahweh. Oh, yena mi. Yena mi, Señor, pa mi por los bo palabranan. Los bo spiritu, caminda bo spiritu ta, ei tin libertad. Nos drenta den e olanan, den e alanan di libertat, kuminsá move. Mi Proveedor, mi Kreador, mi Adorador bo ta, mi ta stima bo, Señor. Oh, danki, Señor. Danki, Yahweh, pa lanta nos for di soño i trese nos den bo presensia pa adorá bo, pa alabá bo, gradisí bo. Victory belongs to him. Bo testimonio, testimoniá Cristo, kiko el hasi pa bo? Kiko Jesucristo hasi pa bo? Ken e ta pa bo? Ki bo ta ferwagt di dje? Oh Dios, oh Dios, oh Rey, e victoria ta di bo, Señor, ta bo ta Yeshua, ta bo t'e Dios, ta bo t'e Rey. Oh Rey Santo, victory belongs to you, Lord. Victory, victory, victory belongs to Jesus. Enemigunan ku ta te ayer awe lo bo no mira nan mas. Bo viktoria yega. Bo viktoria teinana huntu ku bo. Bo viktoria yama Kristu Hesus, ador'é pa bo i bo kas, pa bo i bo kasá, bo matrimonio. Nada no ta skondí pa Dios. Nada, nada no ta skondí pa Dios. Nada, nada no ta skondí pa Dios. Dun'é su gloria. Oh, tetra shelu, treta tera, tetra e universo. Tete esun djayera, esun djawe i mañan. Oh, oh Dios. Oh. Feliz meinta tur rumannan. Pueblo di Dios, nos ta haci nos entrada ketu bai. Ketu bai. Victory belongs to Tuma bo lugá na man drechi di Dios Tata Todopoderoso, ta wardando pa Spiritu Santu tuma tur kos over. E ta ei kaba, e ta hasiendo su entrada huntu ku nos. Aleluya. He can move mountains. E serunan, aleluya, lo e kita nan tur seru di debe, seru di problema, seru di mentira, seru di malesa, enfermedat, tur e ta basha abou. Lo bo konosé Dios aki den Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. E Dios poderoso ku nos ta sirbi, Elohim Adonai, Yahweh Sabaoth. My God is awesome. Oh Dios. Hide me from the rain. Sigui subi, sigui subi. Alkansá e anchuranan, alkansá e alturanan. Den e adorashon Dios ta bata, den e alabansa e ta baha, e ta move poderosamente. Ke abri nos wowonan spiritual awe. Esnan ku ta siegu spiritual, Dios abri nan wowonan. Awesome, awesome. Aleluya, danki Tata Santu pa bo regalo di bida, danki pa bo rosea i danki pa nos kurason awe mei ta bendishoná bo ta mi ruman stimá. Bendishoná tur esnan ku ta riba YouTube, tambe riba e plataforma di Facebook, felismenta nos ta adorando Dios. Deklará ku bo ta stima Dios. Nada ta keda meskos, kambionan t'ei, palabra t'ei, mensahe t'ei. Dios ke duna nos mas di loke nos ta pensa i maginá. Aleluya! Awesome! Awesome! God is awesome. Deklará n'e shelunan, deklará n'e airenan, deklará n'e tera, deklará p'e demoñonan sa ku bo Dios ta poderoso. Nos Dios ta poderoso. Hey, ta poderoso, e ta fuerte, e ta balente, e ta e baron di guera. E ta e poderoso, kibrando kadenanan, kibrando buinan, bashando skuridat abou, bashando enemigunan pafó, sakando nan for di bo bida, sakando nan for di bo kurason, fe den bo mente. Laga Dios ta promé den bo den bo kurason. Testi testimoniá Hesus. He is great. He is great. Great. Awesome. Imposibel ku bo tin un testimonio pa e Dios grandi aki. Ku bo tin un ofrenda, un sakrifisio pa e Dios aki. Te a traha shelunan, te a traha tera, te a traha mundu, te a traha bo na su imágen i semehansa. Ku bo tin kabei riba bo kabes paso Dios a duna bo. Ai! Bo tin bida we, ku bo tin rosea ta Dios a duna bo e. Ador'é, ador'é. Nobody, nobody ta Dios. Ta Dios. Santu, santu e ta. Awesome! Provider, el a proveé pa bo, pa bo lanta, el a proveé rosea, kuminda, pan, paña, trabou, finansa, kasá, matrimonio, yunan, ñetunan, bisañetunan, bestianan, matanan, piskanan, tur kos ta Dios a traha nan duna bo. Ainda bon ke bis'El, bo ta grandi i poderoso. He can move mountains. Lo mi bai konta bo de Dios aki. Kòrda konta bo testimonio na otronan pa otronan por haña hamber i set di Dios Tata Todopoderoso. Amen. No biba pa bo mes, biba pa Dios. Ta ora pa biba pa Dios. Ta ora pa sostené Dios su plan. Amèn. Ta ora pa sostené Dios su plan. Tata, den e nòmber poderoso di Cristo Hesus, Yeshua, nos Mesías, nos Libertador, nos Sanador i nos Redentor, Señor, nos a baha nos kabes kaba, nos kurason ta den e man di e Rei. Amen. Kada uno di nos, Señor, ku a subi riba e plataformanan di YouTube, tambe riba Facebook, den e kurpa di ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, huntu ku nos kabes di kas, pastor di e ministerio, i huntu ku e profeta di e ministerio i tur e miembronan, e rumannan ku ta e pianan, e mannan, e wowonan, Señor, e oreanan, e bokanan, e esnan ku bo ke usa, Señor. E profetanan, evangelista i siñadónan den e lastu tempu, Tata, usa kada unu di nos konforme Bo boluntat ku Bo a proponé den Bo, konforme Bo idea, konforme Bo plan, konforme Bo boluntat, di akuerdo ku Bo plan, di akuerdo ku Bo ideanan, di akuerdo ku Bo palabranan, Señor. Ata nos aki, usa nos, Señor. Komo un kanal, usa nos komo un instrumento, usa nos komo instrumentonan di onra i gloria pa bo. Usa nos, Señor, komo bo instrumentonan ku melodianan presioso. Laga nos orashonnan, nos petishonnan, nos gradisimentu i kantika i adorashonnan ta olornan agradabel pa bo nanishi. Tata, en un sensia ku lo subi ku olornan agradabel, Señor, pa bo sinti e dulsura ku bo a entregá den nos bida, pa bo haña bo lugá den nos bida. Pa bo haña bo propósito kumpliendo den kada unu di nos bida, e santunan, e hende hòmbernan i hende muhénan den bo. Imágen i semehansa i esnan ku bo a skohe kaba i esnan ku a bira nan kara kaba pa bo, a entregá nan kurason, spiritu, alma i kurpa i mente na abo, Señor Jesucristo. Kaminda bo a boutisá nos den spiritu i bèrdat. Kaminda bo a boutisá nos ku bo kandela i bo spiritu. Kaminda bo a yena nos ku propósitonan, ku donnan, ku ku plan pa kumpli kuné aki riba e mundu aki. E plan ku bo a duna nos, Señor, ta kumpli den nos bida. Haleluya! Felismente kada unu di nos sabi ku e Beibel ta e promé promé kos ku bo mester tin den bo man banda di bo i no bo telefòn. Ku e bo Beibel tenel duru, ku e bo pen, bo bo schrift, pasobra nos ta den un reino kaminda nos tin ku skucha i apliká e palabranan ku nos ta skucha i tende di Spiritu Santu, pasobra ta djená nan dor di nos ohido. E Palabra di Dios ta drenta i aktivá fe. Amèn. Laga e fe aktivá e ohidonan spiritual awe pa nos por skucha bon, pa nos por komprondé bon, pa nos por hasi e bondat di Dios. Pasobra e Palabra di Dios ku Dios a duna mi awe. E ta Proverbionan dieseis. E plannan di kurason ta pertenesé na hende, ma e kontesta di lenga ta bin di Señor. Kuantu di nos ta kere esei? E plannan di kurason pertenesé na hende, ma e kontesta di lenga ta bin di Señor. Pone bo man einan riba bo kurason. Laga nos ban bisa e palabranan aki huntu, Tata, ata mi kurason aki. Aba, Tata, ata mi kurason aki. Abo konosé e plannan den mi kurason, abo konosé e ideanan den mi kurason. Abo sa, Señor, mas miñon ku ami mes kiko ta biba den mi kurason. P'esei mi ta warda bo palabra den mi kurason pa mi no peka kontra bo, pa mi no hasi bo dolor. Pasobra mi sa, Tata, ku mi kurason por ta perverso. Mi sa ku mi kurason por guia mi den kamindanan i plannan robes. Pero un kos tambe mi sa, si abo guia mi kurason, si abo goberná mi kurason, abo biba den mi kurason, E plannan i e deseonan den mi kurason lo ta Bo boluntat lo wòrdu hasí den mi i nunka i nunka mi mes plannan. Amèn. Esei Dios ke papia bo e meinta, e plan di Dios. Kuantu di e plan di Dios ta den bo bida? Kuantu di e plan di Dios ya a manifestá den bo bida? Kuantu di e plan di Dios nos ta kere ku nos ta kanando den dje kaba, hasiendo e kaba? Dios tin un plan. Hende tin un plan, diabel tin un plan, mama tin un plan, tio tin un plan, tanta tin un plan, rumannan tin un plan, jefrounan, doño di trabou, tur hende tin un plan, tin un idea, un pensamentu. Amen. Pero kua ta e mihó plan? Kua ta e berdadero plan? Kua ta e berdadero pensamentu? Amen. Nos ta nos a start na Proverbionan dieseis. Nos ta bira bai un ratu, bai den bo Beibel na Jeremias 29. Nos ta kana den e liñanan di Dios, nos ta kana den e stapnan di Dios. Nos no ta sali bai den e kamindanan robes pa nos no desviá i kai den trampanan di e plannan di e enemigu. Tin hopi plan, hopi idea. Mi ta kuminsá na dies. Pasobra asina Señor ta bisa, Despues ku 70 aña wòrdu kumplí na pa Babilonia lo mi bishitá boso i kumpli ku mi bon palabra pa ku boso. Esei ta Dios ta papia ketu bai. Pa trese boso bek na e lugá aki, pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará. Esnan ku ta riba YouTube tambe por skibi e palabra e kapitulonan ku mi ta menshoná. Ta importante pa nos konosé e palabra i skibi e palabranan di Dios tambe. Amen. Sí, ami, pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Mira e plan di Dios, pas. Futuro i speransa. Anto boso lo sklama na mi i bin hasi orashon na mi, i lo mi skucha boso, i boso lo buska mi i haña mi, ora boso buska mi ku henter boso kurason. Ta importante ku ora bo ta buska Dios, bo ta busk'El for di un kurason ku ke hañ'El. Bo no ta busk'ele pa pa loko, pa konkuta. Bo ta bai busk'ele den un direkshon. Bo tin un direkshon ku ta wòrdu duná na bo kon bo ta haña e Dios aki. Kon pa bo buska Dios, kon pa bo hañ'ele. E tin strukturanan, e tin palabranan, mandamentunan, instrukshonnan. Kon pa busk'ele, kon pa hañ'ele i kon pa ora bo hañ'ele bo komprondé ki ta su plan, ki ta su ideanan pa ku bo, pa ku mi, pa henter e mundu su bida. Ta Dios tin un plan. Ta Dios tabata tin un pensamentu fe den Génesis. Fe na prinsipio te ku awor. Amen. E plan di Dios. Nos a kaba tendele den uh, Jeremias 29. Awor nos tendele tambe den Proverbionan 16. Mi ta drenta den Kuater, Señor a traha tur kos ku un propósito, sí, asta e malbado pa e dia di kalamidat. Anto mi ta drenta bai den nuebe ku bo. E mente di un hende ta plania su kaminda, ma Señor ta dirigí su pasonan. Tata, di akuerdo ku bo palabranan di awe meinta, Señor. Nos ta yama bo danki paso abo tin un plan, un idea, Tata, ku nos bida, ku nos kada unu su bida. Nos ta yama bo danki ku abo tin un plan pa ku e mundu aki. Abo tin un plan ku e universo aki. Abo tin un idea, un plan konforme kada unu di nos su bida. Kada unu di nos yunan, kada unu di nos nietunan, nos esposa i esposanan, Señor, nos ser kerinan. Abo tin un plan pa ku e mundu aki, Tata. Bo plan ta plan di pas, plan di shalom. Tata, e plan di shalom aki, e plan di pas, bin den nos bida. Kumpli den nos bida. Hasi den nos bida bo plan, Señor. Laga bo ideanan, bo plannan di mini den mi bida. Tata, mi ta skuif mi plan, mi ideanan. Hala nan abou pa abo su plan por bin ariba. Abo su ideanan bini ariba, Señor. Tur lokual ku por a skonde bo plan, tur lokual ku por a stroba bo plan. Tur lokual ku no ta bo plan, Señor, den mi bida, mi ta pidi bo pa kita nan for di mi bida. Kita nan for di bida di mi yunan, kita nan for di bida di mi rumannan, kita e plan di e enemigu, paso e plan di enemigu ta plan di destrukshon, ta plan di morto, ta plan di malesa, ta plan di piká, ta plan di mentira, ta plan di gañamentu, ta plan di kita mi fefe den bo, Señor, tur lokual ku ta stroba mi, strobando. Tur plan di otronan, di ot di mama, di tata, di tio, di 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 doño di trabou, tur plan di Satanas, di su demoñonan ku por a bini pa stroba mi, Señor, den e plan i e direkshon ku Bo a duna mi pa instruí mi pa medio di Bo Spiritu Santu, Tata, mi ta pidi Bo i mi ta yama Bo danki. Pa kita e plannan i e ideanan di desobedensia. Paso Tata, kada unu di nos awe meinta a bini pa obedesé bo. No obedesé e profeta òf e pastor, pa obedesé e Dios riba tur diosnan ku bo ta, e Señor di señornan, e Rei di reinan, e Rei di gloria. E Rey di Majestad, e Dios di universo, e Dios ka plania, a Dios ka planta, e Dios ka sembra, e Dios ku ta hasi, e Dios di eternidad, e Dios ei, na bo Señor. Mi ta baha mi kabes, mi ta baha mi kurason, mi ta baha mi plannan, mi ideanan, pa mi komprondé pakiko mi a nanse, pakiko mi ta biba i pakiko lo mi ha bini den e grupo aki, por ehèmpel, di orashon. Pakiko tur meinta, shetor i meinta mi ta kuminsá bai den Facebook, kuminsá bai den YouTube, bai den mi telefòn, bai den mi kòmpiuter, bai den mi televishon pa buska e grupo aki, pa mi por konektá ku e grupo di ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, pa nos bai den e grupo di orashon, pa nos entregá tur lokual ku nos tin awe i tur e dianan ka pasa kaba i esnan ku ta bini den e grupo di orashon. Tata, duna nos kada un unu Bon komprondementu. Los bo plan, los bo idea den nos mente. Einanan kaminda bo ta, rumannan. Pone bo man riba bo mente, pone bo man na bo kabes, bisa Dios, los bo plannan den mi kabes. Los bo plannan den mi mente. Los bo plannan, bo ideanan, bo salmonan, bo kantikanan, bo adorashonnan, bo alabansanan den mi mente, bo orashonnan, bo tur kos den mi mente. E mente ta bira e mente di Kristu Hesus kumpliendo ku e boluntat di Dios Tata Todopoderoso. E plan di Dios. Hende a hende a stroba e plan di Dios. Hende no konosé e plan di Dios mas. Asta esnan ku a kombertí, asta esnan ku ta kanando ku Kristu Hesus, ku ta kanando ku Dios, no sa e plan di Dios. No konosé e mishon, no konosé e vishon. Ta kana pa loko, ta bai ku tur hende, ta bai ku tur profeta, bai ku tur apòstel, tur pastor, ke ku bin, ke ku lanta, ta bai kuné. E kos a para bira hopi bruá. Anto enanan ta trabou di e enemigu. Bo tin ku konosé e trabou di e plan di e enemigu, bo tin ku konosé e plan di Dios. Amèn. I bo mes plan. Bo ta kla pa traha riba e plan di Dios? Bo ta kla pa traha den e plan di Dios? Bo ta kla pa traha ku Dios? Bo ta kla pa hasi e boluntat di Dios Tata Todopoderoso i no bo boluntat? Pasobra bo boluntat ta strobando kisas e plan di Dios. Bo plannan no por bai dilanti di e plan di Dios kaminda bo sa ku bo ta sirbi e Dios aki. Kuantu di nos kier mira e plan, e boluntat di Dios kumpli den nos bida? E plan di Dios, e ideanan di Dios ku e ke pa nos wòrdu salbá. Pago di piká ta morto. Ha? E no a pensa pa nos muri, el a pensa pa nos biba pa semper. Pero e enemigu, Satanas, bo enemigu, mi enemigu, e atversario, pasobra e tabata asina, el a bira asina, pasobra Dios a trael komo un kerubin kaminda e tabata adorá Dios di dia anochi. Ador'é, mi ta stima bo, Señor, mi ta stima bo, mi Dios. Henter dia ta canta adorá, mi ta stima bo, mi Dios, mi ta stima bo, mi Señor. Pero e tabata tin un otro un plan den su curason. E ta canta cu su boca. Pero su kurason tabata leu for di Dios. Hopi di nos, hopi hende ta kanta masha bunita mes den tur iglesia, riba al altar, Mi ta stima bo, Señor, mi ta stima bo, mi Dios. Ha? Satanas ta kanta mas bunita ku nos tur. Mi ta stima bo, mi Dios. Henter dia ta ta bisa Dios, Mi ta stima bo, mi Dios, mi ta stima bo, Señor. Mi ta stima bo, mi Dios, mi ta stima bo, mi Rey. Asina Satanas, ku e Lucifer tabata kanta henter dia, henter ora, Mi ta stima bo, Señor, mi ta stima bo, mi. Kuantu di nos ta kanta asina awe meinta? Kuantu di nos ta kantando, Mi ta stima bo, mi Dios, mi ta stima bo, Señor, ku lep? Bo ta adorá Dios ku bo boka, bo ta alab'é ku bo, pero e kurason ta leu for di adorá Dios di bèrdat i bis'é, Mi ta stima bo ku henter mi spiritu, alma, henter mi kurason, henter mi mi forsa. Mi ta stima bo, Señor. Hm? Bo ta kere kosnan ku bo ta papia? Bo ta kere Lokual ku bo ta bisa, papia, skibi, Dios ta kere nan. Bo ta kere bo e lokualnan ku bo ta papia ei tur dia, kanta, adorá, skibi, baila, ta bèrdat? Dios ta saminando e kurasonnan. Kon serka bo kurason ta di Dios? Dios ta bai den e kurasonnan. P'e tutsnan, p'e saminanan, hendenan ki ta e yu ki ta stima mi di bèrdat, mi ta kuminsá kita, mi ta kita su trabou for di dje, mi ta kita, mi ta dal-e ku un par di malesa, mi ta dal-e ku un par di prueba, mi ta enkele den den sierto debenan, ta lag'é pasa den e kandela. I ta lag'é sinti loke Jesucristo a sinti p'e na cruz. Con el a wordo batí, scupí, mi ta lag'é sinti un tiki di esei, na lag'é sufri un tiki pa mi, pa mi wak cu di berdad e ta stima mi. O no? Bo ta cla p'e cos ei? Pasobra Dios mes a mira cu ora Satanas tabata ador'é, ador'é huntu ku tur e angelnan, huntu e tabata adorá Dios di dia anochi, adorá, kanta, alabá. Pero el a mira kon Dios a mira kon e tabata tin den su kurason un otro un plan. A Dios a bai wak den kurason di Satanas, Lucifer, el a haña otro un plan. Awe Dios ta bai den bo kurason pa wak kua plan bo tin. Kua ta e ideanan ku bo tin den bo kurason? Kua ta e pensamentunan ku bo a lanta kuné awe meinta? Ki intenshonnan tin den bo kurason? Ku kua plan pa bini den ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal? Pakiko bo ta aserká Dios? Pakiko bo ta resa? Dikon Dios tin ku kontestá bo orashon? Dikon Dios, den nòmber di Kristu Hesus ku nos ta resa, tin obligashon òf tin ku duna bo lokual ku bo ta pidi? Anto lokualnan ku e ta pidi bo, bo no ta hasi. Sí, nos ta papiando di e plan di Dios ke tu bai. Anto Dios a haña den e Sí, nami, nami kue un tiki, wara mi un rato asina pasobra mi ta bin riba dje. Yes, danki Señor. Danki Yahweh. Danki. E ta papia di Satanas, di e enemigu, den Isaías 14. Mi no por bai hopi profundo den dje pasobra mi ta keda einan den e plan di Dios. Abo tambe bira di bo luho i e muzik di bo arpanan a wòrdu tirá den Seol. Bichi ta bo kama i bichi ta bo klechi pa tapa ku Mira kon bo a kai for di shelu, o strea di mardugá, yu hòmber di mainta, bo a wòrdu tirá riba e tera, abo a ku a debilitá e nashonnan. Ma bo a bisa na djestres, kapítulo 14 den Isaías. 14 ta papia over di e enemigu, e atversario. Ma bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu. Tene kiko e enemigu a pensa. I lo mi hasi mi trono mas altu ku e streanan di Dios. I lo mi sinta riba e seru di asamblea na e partinan mas retirá di nort. Esei tabata un di e plannan ku Dios a diskubrí den e enemigu su kurason. El a diskubrí den su kurason e plan ku e enemigu ta tin. Awe tambe Dios ke tuts nos kurason, ke saminá kada unu su kurason. Kada unu ku ta su yu kaba, esnan ku tin ku entregá nan bida tambe. Tin ku ta den e grupo ku no ta batisá, no a entregá ni no ta interesá pa batisá, ya bo sa ta bo ta skohe. Amèn. Kada unu tin e responsabilidat di skohe, i ora bo skohe Dios ta bisa kòrda ta bo a skohe, pasobra e rumannan, e santunan, E profeta, e pastor, tur hende a bisa bo batisá, entregá bo bida na bida eterna, pero ta bo mes a skohe pa bo muri den fièrnu. Amèn. Tur hende tin ku para einanan. Bo responsabilidat ta di bo. No ta di e pastor, no ta di e profeta, ta di bo mes. Bo por bai misa henter aña, ainda bo no a a entregá bo bida, ta nifiká bo kabes ta duru, bo mente ta duru, bo kurason ta di piedra ainda, anto bo no ke entregá bo spiritu, alma i kurpa pa Dios skapa bo for di e kandela di fièrnu. Amen. E plan di Dios awe meinta. Salbashon ta individual, Saserdote Randolph Senchi ta splika. Duidelijk e ta bisa. Salbashon ta individual, ta abo ta skohe, ami a skohe pa mi bida eterna. Ami a skohe. Un mucha por skohe for di nuebe aña E por skohe pa wòrdu batisá. E por skohe. Amèn. Awor abo ku tin kuarenta, sinkuenta, trinta, binti piku, ainda bo no ta kla ku e mundu. Bo ke keda biba, biba, biba den bo plan. Den baila karnaval, konsèrt, muhé, hòmber, relashon, kibra e orashon, divorsiá, biba pa bo karni, biba pa bo boluntatnan, bebe pa alko, biba pa alkohòl, biba pa mentira, gañamentu, biba pa skuridat, e mundu aki no ta kaba nunka. Mi tin, mi tin, mi tin bida den mi man. Lo mi no muri, lo mi biba, ora mi ta kla ainda pa mi por entregá e bida na e bida santu. Paso ainda mi tin ku kaba di traha kas, ainda mi tin ku traha un par di plaka, mi tin ku spar, mi tin ku beleg, mi tin ku lanta un negoshi. Yen plan. Di hende den e mente. Anto e plan ku Dios mes tin pa ku bo bida, e no ta wòrdu alkansá. Dikon? E enemigu di bo bida. Kada unu di nos tin enemigunan. No ta bo mama, no ta bo tata, kisas ta bo mes ta bo enemigu. Pasobra e karni ta nos enemigu. Amen. Hopi ta bisa diabel, Satanas. Bo tin ku wak e diabel den bo. Bo tin ku wak e Satanas den bo. Amen. Kada un tin ku saminá nan kurason pa nan mes. Amen. Anto e plan di Dios pa ku bo bida. Pa ku nos bida. E dianan ki Pastor Elder ta papiando profeticamente sacando for di e bukinan di Pedro p'e drenta e liña spiritual di revelacion. Tur cos ta cabando. Bo na mira cuantu guera tin, cuantu Diskushon, divishon, nashonnan kontra nashonnan, malesa, plaga, yen kos ta sali. Paso Jesucristo a revelá nos i papia nan kaba den Mateo 24, den evangelionan, den e bukinan. Amèn. Hopi ta papia ku nan boka. Hopi kos bo bo papia ku bo boka. Papagai tambe ta papia. Dios a usa asta un buriku pa papia na un profeta ku tabata ke bai, ke tu bai, ke tu bai e profeta ke sigui bai. Hopi di e yunan di Dios tambe, e sirbidónan di Dios, tin ku para ketu awor. Nos ta den un temporada di para ketu, warda. Warda di kiko? Warda kiko nos ta wardando? Kiko nos ta sperando? Sorry. Bo tin ku warda laga spiritu di Dios guia bo pianan, guia bo pasonan. Guia nos pianan, Señor, guia nos pasonan. E ta pará den tere Beibel ei tin yen forma pa instruí bo, pa bo kana den e instrukshonnan, pa wòrdu guiá. Dor di Spiritu Santu. No tin niun otro hende, no tin niun otro spiritu ku por guia nos konforme e boluntat di Dios Tata Todopoderoso, e Señor di señornan. No tin niun otro plan. For di e Beibel aki no tin niun otro plan ku lo wòrdu kumplí kompletamente. Profétikamente pará skibí pa kumpli. Ta Dios so konosé henter e plan p'e mundu aki. Ta Dios a traha e mundu, te a traha e universo, e planetanan ku bo ta mira ei, Mars, Jupiter, tur luna, tur e mundu, tur e kosnan ei, ta Dios a traha shelu i tera. Tur kos ta Dios a traha. Hende, imágen i semehansa. Bo wowonan, bo oreanan ta Dios a plania bo koló, bo kabei, bo estatura. E simia di hende no a bini di hende, el a bini di Dios. Amèn. E simia den e kurpa di hende hòmber, den e sperma di hende hòmber, ta di Dios e ta. No ta di hende. Hende ta wòrdu usá komo un opheto di gloria i onra òf di desonra pa Dios Todopoderoso. Amèn. Sea gradisido ku Dios a traha bo i pone bo riba e mundu ki hopi no por a nanse. Hopi a wòrdu abortá. Hopi a pèrdè nan bida, pero abo ku mi tin ainda e oportunidat di papia e bèrdat, di duna e evangelio korektamente. E plan di Dios pa ku tur hende su bida ta plannan di pas i no plannan di kalamidat. Amèn. Nos tin ku drenta den e evangelio. Evangelio ta nifiká mensahe, entregá, duna, hiba, pasa over, duna. Awor, esnan ku ya kaba a wòrdu hasí santu, pasobra esnan ku a tende e bos di Spiritu Santu dor di nan pastor òf dor di profeta, kalke hende ku Dios a usa pa bisa bo, Pekador bo ta, pekador bo mama ku bo tata konsebí bo, ba nanse den barika di bo mama komo pekador, pago di piká ta morto. Oke, Dios a traha un plan, e no ke pa hende muri, pasobra fe na prinsipio e plan a sigui mes un kos. Amèn. Anto Dios ke pa hende wòrdu salbá pa biba eterno. Esei ta Dios su plan, ta Dios su idea, pero e outoridat, e e boluntat a wòrdu kitá paso Adam a entregá e boluntat di Dios na e enemigu, einanan tur kos a bai robes, paso awor Dios ta bisa, no, mi plan tabata ta pa hende biba eterno. E den eternidat. Pero, deke koma, e e na prinsipio e promé hende, Adam ku Eva, piká a drenta, asina den henter e komunidat, humanidat, e piká a keda den e sanger, e piká a keda den e kurason, e piká a keda den hende. E no por sali zomaar, e no por wòrdu kitá tampoko zomaar, e no por wòrdu di veeg. Bo tin ku dil ku e piká. Bo tin ku bai dil e piká. Kon bo ta dil ku e piká? Ami ora mi ta duna e studionan di bíbliko mi ta semper mi ta pone e e palabra aki kon, K-O-N, hoe, ku vraagteken. Pa bo hasiel un tiki ni wat no warom, pero kon. Kon Dios ta bai kambia e plan di pikai? E plan di piká a wòrdu kambiá den un forma sobrenatural spiritual ku Dios so tabata tin, Dios so tabata sa. E ta bisa, E plan ku mi tin, Hesu-Kristu, Spiritu Santu, e plan tin ku mi no ke pa niun hende bai pèrdí. M'a stima e mundu asina tantu ku mi no ke pa niun hende bai pèrdí. Amèn. El a trae plan e via di su úniko Yu, Hesu-Kristu, Imanuel, sin piká, sin mancha, sin ploi, sin kulpa. E hustu a wòrdu kondená, e inhustunan ku ta abo i ami i tur sobrá. E hustu a paga pago di piká, Hesu-Kristu ta e hustu. Sin piká, sin mancha, sin ploi, sin kulpa. El a risibí tur bo dolornan, tur bo enfermedat, tur bo inhustisia. A masi bon, pero nan a batí mi, nan a skòp mi, nan a zundrá mi, nan a koba mama, nan a koba tio, nan a lastrá mi, nan a bai lagá mi, nan a bandoná mi. Tur e tristesanan, tur e malesanan a bai riba Hesus. Kanser, diabetes a bai riba Hesus. Divorsio a bai riba Hesus. Tur kos, e plan shushinan den mundu aki. Abortus a bai riba Hesus. Mentira a bai riba Hesus. Manda nan riba Hesus awor. Bo ta kla pa manda nan pa duna Hesus nan? Hesus ke tuma nos bo karga. Hesus ke tuma bo kansansio. Hesus ke tuma e yugo desigual. Hesus ke tuma e plan di diabóliko den bo mente, e plan perverso di bo kurason, e plan di e enemigo di piká, e plannan Dios ke tuma nan, ki ora bo ta dun'é nan, e plannan di alkohòl, e plannan di droga, e plannan di mata hende, e plannan di terorisá, e plannan di hòrta, di mata, di kalumiá, di diskushon, di pleita, di di rabia. Ken ta mas miyon ku ken? Ki ora bo ta duna Dios e plan? Ah no, bo a bira egoista tambe. Bo a bira invidioso tambe. Pasobra no, ami ku mi kas, ami ta bon aki nanan, kada ken wak pa nan mes, pasobra ami ta hasi niun plan di Dios, niun hende ke tende, famianan ke tende, rumannan no ke tende, bisiña no ke tende, ami no ta evangelisá nan mas. Anto Dios ta wak den e kurason awe, meinta, awe, abosnan tur ku ta riba Facebook i YouTube, i esnan ku lo bai tende. Kua plan di Dios ta gobernando awor awor aki dies pa ocho na Hulanda? Den bo kurason. Kua plan di Dios bo tin den bo mente ku a baha fe bo mente ba den bo kurason pa kumpli kuné? Kua plan? Bo ta kla pa yuda e pobernan? Bo ta kla pa yuda e werfanonan? Bo ta kla pa yuda e pekador? Kombertí, arepentí i kombertí? Kua plan di Dios ta kumpliendo? Kua plan di Dios? E plan di Dios, e plan di Dios. Bo por skibié tambe, pasobra mi ta mira yen hende ta skibi. E plan di Dios, bo ta, bo sa ku bo ta un profeta, kua trabou bo ta hasi den e reino di Dios? Bo sa ku bo ta un saserdote, bo sa ku bo ta un evangelista, bo sa ku bo ta un santu, bo sa ku bo ta un pastor, kua trabou pa Dios bo ta hasiendo? Kua plan di Dios bo ta verwagt di kumpli kuné den bo bida pa hasi? Paso Dios ta wardando riba e tradónan. Dios ta wardando riba e mayordomonan. Dios ta wardando riba e profetanan. Dios ta wardando riba e santunan. E ta bisa, M'a duna nan tur kos, m'a duna nan Spiritu Santu, m'a duna nan donnan, m'a duna nan orashon, m'a duna nan profeta, m'a duna nan ministerio, mi ta bendishoná internashonal. M'a duna nan sanger di Hesus, m'a duna nan finansa, m'a duna trabou, m'a duna salú, m'a duna, m'a duna tur kos. Kiko mi ta haña bèk? Kiko Dios ta yando bek pa tur e kos ku el a duna nos? Kiko Dios, kiko bo por bisa, Ami a duna mi, mi kas na Dios. Ami a duna mi outo na Dios. Ami a duna mi ofrenda, mi salario na Dios. Ami a duna mi pan Mi mi ariña mi zeta na Dios. M'a duna mi bida na Dios, m'a duna mi mi oro, mi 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 placanan, mi dia, mi ora, mi tempu pa Dios su plan wordo cumpli, pasobra mi ke mira Dios su plan cumpli. Mi ke mira Dios su plan kumpli den mi bida. Mi ke mira bo plan, Dios, pa tur alma kombertí. Mi ta pasa oranan riba rudia. Mi ta pasa oranan huntu ku bo, Spiritu Santu, orando, intersediendo, sklamando. E kosnan ki tin ku kambia di malu pa bon. Pasobra mi ta stima bo, Señor. Mi, dikon mi ta stima Señor? Dikon mi ta stima Señor? No pasobra e ta bon so, pasobra e tin un plan ku el. Tur e gueranan ku nos wowo por mira den natural, e no ke ainda p'e kriminal di mas kriminal, e terorista di mas terorista, e muhé di bida di mas muhé di bida, e lesbiana di mas lesbiana, e homoseksual, e drogadikto, e alkoholista, e esun yená ku aids bai pèrdí. E plan di Dios ei ya mester ta establesé den nos kurason ku di akuerdo ku bo plan, Señor, ku ta pará skibí, mi ta plania un plan huntu ku bo, Dios. Mi ta plania un plan, mi ta kue un papel, mi ta kue un blachi komo komo arkitekto di e mundu aki, Dios, abo sa tur kos. Ban serio si, Papa. Bo konosé tur kos. Ta bo ta saka e solo, ta bo a saka e luna, e streanan, ta bo a lanta mi pasobra ta bo rosea ta hasi mi na bida. Anto, dor ku mi ta stima bo, anto mi ta bon ku bo, Dios, i mi no por sin bo, mi ta gosa ku bo ke usa mi komo un opheto den bo kas, den bo reino, pa duna bo tur honra, pa duna bo tur gloria, pa mi haña e goso di Señor kon nos dos ta ban i bringa bati e demonionan pa liberá e almanan. Ah, e plan ei ta den bo bida, den bo pensamentu, e plan ei ta riba bo boodschappenlijst. Awe ku bo ta bai supermarket, ya bo a bisa Dios, Ah no, mi ta kumpra bòter di zeta. Mi ta regalá un bòter di zeta. Ah, pasobra bo ta un bon Dios, bo ta duna mas ku bo ta risibí. Bo tin un, bo a nama un kurason generoso. Mi ta bai ku un boodschappenlijst, mi ta kuminsá skibi, ah no, profeta mester un blusa, mi ta kumpra un blusa pa pa profeta, pastor mester un flus, mi ta kumpra un flus p'e, mi ta bai na e e verpleginghuis, mi ta bai ananan, hiba tres, kuater, sinku beibel. Ta stoi kumpra kuminda yena den e kas pasobra tur hende ta bira gordo, tur hende ta haña doló stoma, tur hende ta bira gordo, anto ainda niun hende no tin Kristu Hesus ta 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 morto so nan por ta mata malu so nan ta keda bira kiden bira gordo bira vèt. Henter dia mi tin ku kumpra pan, beleg. Henter dia mi ta bai shop, henter dia mi ta wak kiko Shein ta bende, kiko Temu ta bende, pero mi n'ta hasi nada pa Dios. Mi ta kumpra, kumpra, keda kumpra, yena kashinan ku paña, ku sapatu, yena kushina ku kuminda, fishidèl tas di stòk. Niun plan di Dios riba e papel skibí. Ni un plan ku tin skibí bai i buska i prediká e bon notisia manera Pastor Elder ta skibi, foral den e tempu aki. Kua plan di Dios bo a skibi awe pa bo hasi el e kumpli? Kua plan di Dios bo tin planiá pa e sobrá lunanan di e aña aki, e dianan, e siman aki bo tin pa hasi pa Dios? Dios ke mira su plan kumpli den e mundu aki, e ta kumpli. Ku bo ke òf no ke, e ta kumpli. Enemigu por a lanta deluvionan, e por a lanta malesa, enfermedat, kalumnia, pobresa, diskushon. Abo mes ku mi mester sa e plan di Dios pa ku mi bida, konforme Yeremias 29, 11, ta plan di pas. Ta plan di pas. Mi ke e plan di Dios den mi mente. E plan di Dios ta pa mi asta resa pa mi enemigunan. E plan di Dios ta pa mi hasi su boluntat. E plan di Dios ta pa mi Buska e almanan, mi rumannan, mi ta papiando ku nan, mi ta deal hopi ku nan, pa nan no kontaminá mi kurason, pasobra mi tin ku kuida mi kurason, protehá mi kurason, mi por tende tantu pleitu den mi famia, tantu diskushon, tantu kos. Mi a apartá, Dios a apartá mi, mi a wòrdu skohí, marká, apartá, ungí, pa mi por ta di akuerdo ku e plan di Dios, mi ta den mi kamber sekreto pa mi hasi e boluntat di Dios, no e boluntat di mi rumannan. Ah no, e ta pas, e ta profeta pero mi ta tende nunka di dje. E ta profeta pero e ta bel. E ta profeta pero, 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 pero. Bo mes sa, tur e akusashonnan ta kuminsá lanta. E plan di Dios den mi bida no ta plan di mi rumannan, no ta plan di mi kasá, no ta plan di mi mes. E plan di Dios pa ku mi bida ta e plan di Dios. Skibiele den bo buki, skibiele riba tur tur bo plataformanan, riba Facebook, e plan di Dios den mi bida. No ta pa mi kana bel papia na telefon, WhatsApp henter dia papia di over di ah no ba tende kiko Trump ta hasi, ah no ba tende kiko ken ta hasi, ba tende kiko a pasa, ta bon. Pero e plan di Dios den mi bida esei e ta kumpli pa na final di mi bida mi por bisa ta kumpli. Ta kumpli. Mi ta kumpli ku e palabra, e boluntat di Dios tur dia. Mi ta kumpli ku e, mi ta biba pa e plan di Dios, mi ta hasi e plan di Dios, mi ta biba e plan di Dios, mi ta kumpli ku e plan di Dios di akuerdo ku bo palabra, Señor. Mi ta humiyá mi mes, mi ta entregá mi mes, mi ta lòs mi pianan for di famianan, mi ta lòs mi amistat for di rumannan, famianan, kosnan ku no ta trese onra pa Dios. Paso nan tambe tin ku mira e mion ehèmpel. E mion ehèmpel ta ora bo tin frutanan spiritual. Bo no tin ku no di bisa niun hende ku bo ta kristian paso spiritu ku spiritu ta konektá. Spiritu ku spiritu di Dios, e spiritu den bo ta e spiritu di Hesukristu. Ta konektá ke otro su spiritu pa bis'ele ku Dios ta stima bo. Ami di no di papia hopi bia ora mi ta topa ku hende mi di no di papia hopi. Ta nan ta bisa mi, nan mi brasa bo, na mi a sinti bo falta. Anto ora mi ora mi komprondé kosnan mi ta bisa, hey, e kos aki no ta Soraida no, ta e lokual ku tin den mi nan a mira paso E parti di karni di Soraida. En ke mete ku niun hende mi, en ke papia ku nan mes. Pero dor ku mi ta un sirbidó, dor ku mi ta un un plan di Dios, bo kurpa ta e tèmpel, pero bo kurpa, mi kurpa, bo kurpa ta plan di Dios. Idea di e kurpa ku bo ta ei, bo por ta koló bruin, koló blond, Koló, yen koló, pero e kurpa di bo ta un plan di Dios. No ta plan di mama, no ta plan di tata, no ta plan di niun hende. Ta plan di Dios. Bo kurpa ta un idea di Dios. Bo wowonan ta chines, blau, bruin, ta plan di Dios bo ta. Plan di Dios bo ta. An, un pia mas haltu, un pia mankaron, di hende ku ta lanta asina. Pero bo ta plan di Dios. Dios stima bo, p'esei el a traha bo konforme su imágen i semehansa bo ta. Anto pa gloria di Dios sosodé den sierto kurpa, den sierto bida, ku ta desformá, kisas ba nase ku un nanishi un tiki skuin, un boka un tiki di banda, un orea, e milager di Dios ta sosodé den bo. Pa testimoniá e Dios aki su plan Ta milager den e hende aki. E enemigu aki en ta skapa, mi ta bai i bene trono di grasia, paso e grasia di Dios ta bai baha riba e enemigu aki, riba e hendenan aki ku ta odia mi, ku tin otro un plan pa tira atrako riba mi, pa mira mi muri. Otro un plan di brujeria, ah. E plan di Dios ta pa mi resa pa nan. Mi ta baha shelu riba e tera aki. Paso e plan di Dios ta ku el a stima e mundu aki i e mundu aki no bai pèrdí. Mi ta sklama te kaminda mi por ku Dios a duna mi. Rosea. E kurpa ki tin plan, e kurpa ki tin pensamentu, e kurpa ki e templa ki tin Spiritu Santu, e tin bos, e tin rosea, mi por resa ainda, mi por sklama, mi por yora ainda, mi ta ordená tur kos pa dediká na Dios. E plan di Dios ku Dios a traha dies dede na mi mannan, el a duna mi dos brasa, dos pia, dies dede, mi un mi pia ta krom aki banda, stoma ta hasi doló, tripa ta hasi doló. Nos tur tin un kos ku Dios ta hasiendo milager den nos. Ta nos no ta komprondé, nos ke mira, ah no, un invalido lanta, un morto lanta, ta bon, pero abo tambe ta un milager. Ba lubidá ku bo ta un milager? Bo mama ku bo tata por a abortá bo, pero e no hasié. Baya bida. Wèl, Dios tin un plan ku bo bida. Asina nos tin ku kuminsá mira dor di e wowonan di Dios plan ku Dios den kada hende su bida. Ami ta purba wak masha leu mes den hende pa mi komprondé ki plan di Dios tin den e bida aki. Ki plan, oh Santo Dios! Ki plan di Dios tin ku e hende ki ta grita mi, e ta zundra mi, en ke mira mi mes? E ke lanta manera un pleitu, un diskushon, anto ami tambe ke bai den su den su trampa, den su plan. Anto obra ketu ketu mi ta pidi Spiritu Santu, mi ta komuniká mesora ku Spiritu Santu, yuda mi, na mi forsa, guia mi. Paso si awor aki ta plan di Dios tin ku bai kumpli, mustra mi kiko tin ku pasa, mustra mi kiko tin ku hasi. Yuda mi, Spiritu Santu, kòrda ta bo ta biba den mi. Ami por hasi nada for di bo. For di bo Spiritu Santu no papia kos ei mes ku mi, pasobra bo plan ta plan di Di Dios, bo ta mi konsolador, bo ta mi rabí, bo ta mi maestro, bo ta mi pan di kada dia, bo ta mi rosea di bida. Bo ta e plan di Dios den mi bida, bo, bo, bo spiritu ta biba den mi, Spiritu Santu. Bo ta mi mihon amigu. Bo ta esun ka saka mi for di lodo. Bo ta esun ka liberá mi Pianan dor di no kana den e mundu, ba bisti mi sandalianan di evangelio di pas na mi pianan. Pa bo guia mi pasonan. Guia mi dos pianan, mi pasonan. Den e pasonan ku Jesucristo ta a stepel pa mi, a marka pa mi, Jesucristo di Nazaret, ba bai mi dilanti, mi ruman hòmber mayó bo ta, mi amigu fiel, ba must, ba kana den e kaminda korekto, ba kana den e plan di Dios kompletamente, ba obedesé e Tata te na morto. Tata, den e poderoso nòmber di Cristo Hesus, awe meinta nos ta roga Bo, nos ta pidi Bo, den e grupo di ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal aki, Señor, mustra kada unu di e ser kerinan aki, mustra kada unu di Bo pretu di wowo, e perlanan den Bo man, ki plan Bo tin pa ku nan bida, pasobra e plan di Bo bida, E plan di bo bida, e plan di bo bida, Yehova Sabaoth, di Señor di señornan, ta pa ku e mundu aki no bai pèrdí. Pasobra bo a stima nos, bo a stima nos i bo no ke pa niun hende bai pèrdí. I nos sa ku bo ta skucha nos orashonnan. I no sa ku bo ta skucha paso ta bo a duna mi bos pa mi sklama na bo, pa mi kanta na bo, pa mi adorá bo, pa mi glorifiká bo, gradisí bo. Kuantu mas ku mi bos lo mi pidi bo, skapa mi rumannan, skapa mi yunan, skapa e mundu aki for di e fièrnu eterno. Bo ta un bon Dios. Bo no a laga mi pianan sin lus, pasobra bo palabra ta un lus pa mi pianan i un lampi riba mi kaminda. E mesun lus ei, e mesun lampi ei, Señor, ku bo a duna mi den mi bida, mi ta pidi bo den mi orashon aworakí Ponele na mi yu muhé su pianan, pon'é na mi yu hòmbernan su pianan, ponele na mi ñetanan, ponele na mi ñetunan, na mi kasá, na mi rumannan, mi tio, tanchi, subrina, bisé. Pone bo lampi riba nan kaminda, pone bo lus riba nan nan pianan, guia nan pasonan. Guia nan kamindanan. Bo plan, Señor, ta pa niun hende no bai pèrdí. Bo plan, Señor, awor sí tin ku kumpli. Awor sí tin ku sosodé, Señor. Tata, ba sembra den mi kosnan bon. Pasobra bo plan, Señor, ba bisa mi kaba kiko e ta. Mi sa kaba, pasobra ba bisa mi bo plan pa mi den Jeremias 29, 11. Mi ta bai bek den dje, Dios ke pa mi ripitié. Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Dios ta papia di boso, e no ta papia ni bo so alén. Ke men bo no ta bo so. Dios a ponele pa tur hende. Dios stima henter e mundu. Dios stima tur hende. Ta e hende tin ku skohe. Skohe pa bida i no pa morto. Skohe pa batisá. Skohe pa entregá bo bida na Kristu Hesus. Si no, por nada bo ta bini. E orashon ta wòrdu skuchá, pero nada no ta move, pasobra Dios ta bisa ta bo piká ta stroba bo i no bo orashon. Bo piká, bo tin ku dil kuné. Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i speransa. Anto boso lo sklama na mi i bin i hasi orashon na mi, i lo mi skucha boso. I boso lo buska mi i haña mi ora boso buska mi ku henter boso kurason. E tin voorwaarde. Mi sa ku e palabra voorwaarde na papiamentu. E tin voorwaarde. Dios ta bisa. E kurason di bo ei mi ke. E kurason di bo mi ke. Ki ora bo ta duna mi bo kurason kompletu? An? E eksigensianan ta pa nan kumpli. Mi ta eksigí, mi ta obligá e eksigensianan, e voorwaardenan ku Dios tin. Abo ta presa, abo ta pidi, pero Dios tambe ta pidi i Dios tambe ke. Awor bo ta bai den onderhandeling, bo ta bai papia ku Dios. Ai Tata, yuda mi yunan, o yuda mi sana mi. Bo ta kere ku Dios no ta hasiel? E plannan ei ta Dios tin nan, ta Dios a pone su plannan den bo bente. Ta Dios a pone ku bo ke resa tur dia pa bo yunan, pa bo ñetunan, bo kasá, bo rumannan, mama, tata, tio, tur kos. Ta Dios a pone, pasobra e boluntat di Dios ta bisa den Filipensenan, Ta mi ta pone. So hopi hende no ta komprondé kon anto Dios ke ke usa nos tur dia di nobo pa duna e e palabranan berdadero. Amen. Den Filipensenan dos Dios ta bisa na djesdos, Asina anto, mi stimanan, meskos ku semper boso a obedesé, no manera den mi presensia solamente, ma awor muchu mas den mi ousensia, traha riba boso salbashon. Kondishon. Danki, Profeta Janet. Kondishon. Amen. Esei ta voorwaarden. Traha riba boso salbashon ku temor i temblamentu. Kuantu di nos ta trahando riba nos salbashon ku temor pa Dios, ku temblamentu? Tur kos ku bo ta hasi. Òf tur kos ku ami ta hasi. Dios ta mira, Dios ta tende. E rosea, laga mi yega na e rosea. E rosea ku bo tin ei, ku ami tin, esei ta spiritu di Dios. Esei ta e bida. Bo no por skonde bo rosea pa Dios. Bo no por hasi nada ku bo rosea, ni maske kuantu bo tende aden. Tene ta tene e rosea den. Ha? Pa bo relahá. No yoga, pasobra tin hopi hende ta bai yoga, yunan di Dios no por bai yoga pasobra ta bo ta bai den meditashonnan kosnan straño. Bo mester tin temor, ta basta bo. Dios sa ki bo ta hasiendo, Dios sa ku bo ta gaña, Dios sa ku bo ta papia bèrdat. Dios sa ku bo stim'Ele. Dios sa ku bo no stim'Ele. Dios sa tur kos. Bo no por skonde pa Dios. Bo ta gaña bo rumannan. Bo ta gaña den ministerio mi ta bendishoná. Bo ta papia, bo ta skibi, mi no sa. Ta Spiritu Santu ta usa mi boka. Spiritu Santu ta usa mi rosea. Spiritu Santu ta usa mi bos. Usa Spiritu Santu ta usa mi wowonan, mi oreanan, tur kos. Pasobra mi a dun'El e outoridat pa usa tur kos, pasobra e kurpa aki no ta di mi, ta di bo Spiritu Santu. E kurpa ta di Dios. E kurpa tin ku para bira e tèmpel pa Dios goberná den dje. Nada mi no por sin Spiritu Santu. Nèt nèt nada, abo tampoko. Pasobra ta Dios t'esun ku ta obra den boso tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Bo ta kla pa laga Dios hasi su boluntat den bo òf bo ta bini pa dumei tur dia den e grupo, bai misa tur djasabra, djadumingu, bai Bijbelstudie, hasi ayuno, hasi yen kos ménos e boluntat di Dios? Dios no a manda bo hasi niun ayuno. Dios no a manda bo hasi kanta nada. Dios no a manda bo adorá hasi niun dekone. Ta hende a bisa bo? Ken a bisa bo kanta? Ken a bisa bo adorá? Ken a manda bo bisa bo bo ta profeta, bo ta pastor? Ken a bisa bo tur e konan ku bo ta hasi ei? Bo tin sigur ku ta Spiritu Santu ta guiando bo pasonan? E Palabra di Dios ta guiando bo bida? E boluntat di Dios ta guiando bo bida? E plan di Dios ba pinta kaba. E plan di Dios, manera ta bisa den Habakuk, el a papia den den Moises, el a papiele den Jeremia, el a papiele na Abraham, el a papia ku tur nan tur, awe el a papiele ku nos. Kua plan di Dios tin den e mente aki? Pone bo mannan na bo mente, papia ku bo mente. E plan di Dios den mi mente. E dies mandamentunan, no mata, no hòrta, no kalumiá, no kodishá. E mente tin e dies mandamentunan tené duru. E mente ta e mente transformá kaba di Dios ku ta komprondé, ku ta hasi i kumpli. E kosnan di Dios. Amen. Ban serio ku e kosnan. Dios ta mirando, Dios ta skuchando, Dios ke pa bo hasi su boluntat, e plan di Dios pa ku bo bida. No ta plan pa bo bai kana buska. Bo ideanan, bo gananan pa hasi lokualnan ku abo ta pensa. Bo pensamentu tin ku bai ònder bou di esun di Dios, pa Dios tuts i mira kiko ta bo plan. Mi por usa bo komo instrumento den mi den mi reino? Den mi reino mi por usa bo, mi por mi por mi por traha un plan fiel ku bo. Bo ta fiel ku e plan ku mi a duna bo. Bo por bisa manera Maria ora Spiritu Santo bin bis'é, bo ta bai ta konsibí di un yu, ba sali spanta kaba, e e, mi konosé hòmber, mi konosé muhé, mi tin e forsa ei, ami si un por ta profeta, ami si no yu, ami si ta bai resa manera hendenan ki fe meinta te te mèrdia, ami no yu, Dios usa nan, ami ta duna niun ofrenda pasobra ami no, mi mes mester mi sèn pa mi paga mi hür, mi hipotek. Mi bai mi fakansinan, mi tin ku kumpra mas kolonia, mi tin ku kumpra mas sapatu, mas kabei, mas weif, mas peluka, mas uña, mas wempers, ah, mi tin ku kumpra mas karchi telefòn, mi tin ku kumpra mas kadena di oro, mas kamisa, mas bromamentu. Kua plan di Dios? Anto ami si tin ku gasta mi energia, Sklama pa abo bai kana riba mark, pa abo bai kana den shop den Bijenkorf, pa abo si, pa abo si. Spiritu Santu ta bisando bo, Basta awor ku bo plan. Basta awor ku bo ideanan. Basta awor ku bo orashonnan ku ta abominashon pa mi. Basta awor di gaña. Basta awor di traha plan pa abortá e plan di Dios. Paso ta ora ta e enemigu ta trahando un plan den bo. Palabra Proverbionan dieseis a papia el duidelijk. Pidi Dios awe. Tata, revelá mi e plan ku bo tin pa ku mi bida. Abba, Tata, ta bo ta esun ku a traha nos fe den barika di nos, di mi mama, ba traha mi, ba yama mi, ba skohe mi pa un plan ku bo tin pa mi bida. Ainda mi no konosé e plan, pero awor ku mi a tende profeta Soraida papia di e plan aki, mi ta bai den profundidat di mi Beibel ku bo, Mi ta bai den profundidat ku e palabra pa mi pa bo plan pa mi por komprondé kua ta bo ideanan pa ku mi. Mi no por keda resa pidi, Ai Dios yuda mi yunan. Ai Dios kiko, ok, bo a pidi pa yuda bo yunan. Awor bo yunan ta mira ku bo ta un bon mama, un bon tata, bo ta hasiendo e plan di Dios. Bo ta biba konforme e boluntat di Dios pa bo por ta un ehèmpel, un spil pa otro por mira dor di dje? Bo ta un spil ku otro hende por bisa, E e hendenan ki si. Nan ta stima Dios ku nan tur spiritu, alma i kurpa. Anto nan ta shine hombu, nan ta lombra, nan ta bisa nan tin tantu aña, pero nan ta mas yong tur dia. Ta kon por ta? Ta ki nan ta hasi? Dikon nan ta yong asina? Ta dikon nan ta biba di gloria pa gloria ku viktoria? Tur kos ta bai nan bon. Ha? Ta dikon nan yunan ta bira dòkter ku ingeniero, nan ñetunan? Nan ñe, paso nos ta pagando e preis. Bo ta paga bo preis pa bo ta e yu ku Dios ta formando, e alfarero formando bo. Ku e plan di Dios, e kurpa aki di kabes te pia, di paden te pafó, ta di Dios. Bo órganonan ta Dios a forma. Pensa, dos pulmon, dos nir, un kurason, tantu wesu, tantu dede, dos rudia, dos pia, dos man, dies ded, ta Dios su plan. Bo ta un plan Milagroso i maravioso pa Dios. Bo ta un plan di Dios. Bo ta un pensamentu di Dios. Bo ta un idea di Dios Tata Todopoderoso, Kreador di shelu, di tera, di laman i e universo. Kreador, El a bisa, Laga mi traha nan, laga mi traha hende na imágen i semehansa di mi spiritu i alma i kurpa i eternidat. Nos ta yunan di Dios. Ainda nos no a wòrdu glorifiká komo Dios. Nos ta e ophetonan di onra, di gloria. Nos ta den e mundu, pero nos no ta di e mundu. E mundu tin ku komprondé ku nos a bini komo pasahero. Bo tambe tin ku komprondé ku bo a bini pasahero den e mundu pa bo rektifiká loke a bai robes fe den e Paraiso ei, den e Hòfi di Eden, pa bo drech'el bèk konforme bo boluntat. Pasobra ta bo tin ku bai skohe awor. Promé na prinsipio Dios a skohe. Awor el a bisa, Mi ta duna bo bo boluntat, mi ta laga e boluntat i e deseo, e gana den bo. Abo hasi awor. Laga mi mira kuantu di mi boluntat ta biba den bo. Kuantu di mi plan. Bo ta kla pa traha den e kunuku aki ku mi, den e Reino? Kuantu di bo plannan mi por bisa, Ah no, Dios, bo sa kiko, awe mi ta tira tantu paña afó, bo no ke pa mi bisti pañanan sunú, bo no ke pa mi saka pechu, lomba, brasa, bo ke pa mi bisti desente komo hende muhé i komo hende hòmber. So tin poko hende hòmber ta bisti yen kamisa pèrtá, ta saka bòdi ku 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 six pack. Kere ku nan ta masha leuk. Broma ku nan kurpa. Anto ainda nan ta yama nan mes evangelista. O mi sa ta ki nomber nan tin. Peligroso. Pakiko bo ta usa bo kurpa? Pa laka otronan kai of pa hiba e evangelio berdadero? Hopi muhé, hende muhé ta wòrdu usá den e reino di skuridat pa trese divishon, pa trese diskushon, mal komprondementu, pasobra nan no a laga Spiritu Santu goberná nan bida. Pa nan por saka e evangelio santu, e doktrina santu pa siña otronan. Ami no ke pa niun di bosnan, ni bosnan yunan, ni mi yunan, ni mi ñetunan, nada di nada ku Dios ke, mi no ke pa no sosodé ku otro hende. Ni maske kuantu doló el a hasi mi. Ni maske kuantu mi no ta komprondé, ni maske kuantu nan a rechasá mi, menospresiá mi, pasobra e ma amor di Dios ku mi a risibí ainda e ta pa nan tambe. Dios no a stima ami so. Dios a stima henter e mundu i e ke i e ke pa niun hende bai pèrdí. Ta p'esei e tin pasenshi. Ta p'esei el a duna nos e spiritu di pasenshi. Resa te ora te ora e sosodé. Resa te ora ku Dios kabi kontestá bo. Resa te ora bo mira e plan di Dios den bo bida. Resa i sklama te ora bo haña desernimentu. Resa i sklama i pidi Dios pa e plan di Dios kumpli i e boluntat den mi bida. Aleluya! No mi plan, no mi orashon, Señor. Tata, mi ta drenta den bo den bo presensia ku mi orashon, ku mi petishonnan. Pero na final i kuenta, Señor, ta bo boluntat mi ta pidi pa sosodé. Laga bo reino bini na mundu. Laga bo reino sosodé aki riba tera meskos ku na shelu, Abba Tata. Laga bo boluntat sosodé den kada unu di e humanidat aki, Señor. Kada unu, Señor. Bo ta un bon Dios, abo ta e Kreador. Krea den nos un kurason nobo, un kurason ku ta agradá bo. Un kurason konforme bo orashon, bo interseshon, bo boluntat, bo pasenshi, bo dominio propio, konforme bo palabranan, konforme bo estaturanan, konforme bo amor. Konforme i di akuerdo ku bo palabra mi ke ta den komunion ku bo spiritu, den komunion ku bo alturanan, den komunion ku bo reino, di akuerdo ku bo palabra, Tata, mi pa mi por bisa, Ta kumplí, pa mi bisa, Sí, Amèn. No mi kurason, no mi orashon, no mi petishonnan, no mi deseonan, Señor. Bo deseonan riba mi deseonan. Bo plannan riba mi plannan. Paso ta den bo nomber, Cristo Hesus, mi ta sklama. I abo ta duna mi konforme bo boluntat den mi petishonnan. Konforme bo boluntat den mi orashon. Nos ta drenta den intersashon den e kaminda ei pa otro. Nos ta yuda otronan karga nan krus. Nos ta sklama pa e almanan. Nos ta sklama pa e yunan, pa e ñetunan. Tur ta pertenesé na bo, Señor. Tur karni ta di bo. Bo a bisa, Tur karni ta di bo, pasobra nos sa ku nos sa ku niun hende no por traha hende. E simia di hende ta bo sperma, Señor. Ta bo simia, Señor, ta bo boluntat konforme bo palabranan ku bo ta bisa. Laga nos traha hende na mi imágen i semehansa, asina bo a traha nos, komo hende hòmber komo hende muhé, maskulino i femenino. Tata, pordoná nos kaminda nos a desviá for di bo plan, kaminda nos a bai laga bo plan pa hasi nos plan. Awor nos plan ta hinka nos den yen yen problema ku nos tin ku bin bèk serka bo pa nos bin pidi bo bo plan, bo boluntat, bo deseonan, bo sanashon, bo liberashon. Tur kos ta di bo, Señor. Tur kos a wòrdu traha pa bo, dor di bo i den bo. E Palabra ta abo, e Palabra ta Dios. Tata, lòs bo palabranan, bo plannan, Señor. Bo plan ku a wòrdu dominá i skondí dor di e e demoño di e mundu aki, e demoñonan. Mi mes ku a stroba bo plan, Señor, pordoná mi. Laga nos pidi Dios pordon ku e plan di Dios nos a stroba Dios su plan di kumpli. Paso nos a tende un dia, ah no, lo bo bai tin un esposa, un esposo, ah no, kua muhé ku nos a mira, ya, ta bira mi kasá, paso Dios a bisa. Kua hòmber ku mi mira ta bira mi kasá, ta mi, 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 bo sa, bo ta bira mi kasá. Nan a bisa mi désimo, mi ta entregá tur mi désimo, pero kaminda mi ta tuma orashon, kaminda mi haña sanashon, kaminda profeta, pastornan ta roga pa mi, mi ta duna nan un depchi. Kosnan fefelu, pero nan mester wòrdu papiá. Nan mester wòrdu papiá pasobra e orea di e spiritu tin ku tende. E plan di Dios no ta plan di Soraida, no ta plan di profeta, no ta plan di pastor. E plan di Dios bo tin ku Bai serka Dios pa bo haña e plan di Dios, e trabou di Dios, e ideanan, e pensamentunan di Dios. Kua nan ta? Kiko nan ta? Hopi ta bisa, Dios a bisa mi. Kiko Dios a bisa bo? Tantu Dios a bisa bo, e ta pará skibí tòg. Ki falta bo so ku bo ta tende Dios tantu asina? Nto bo no ta hasi nada, pasobra mi no ta mira niun fruta di Spiritu Santu den bo. Ta pa e frutanan nan lo rekonosé nos i konosé nos. Pa e frutanan. Bo por resa djawe te mai. Nos a resa pa tantu hende. Nos a sklama pa tantu hende. Nan no ta ni tres un gradisimentu, ni un flor. Ta p'esei danki Señor, ku nos no ta ferwagt nada di hende. Nos ta ferwagt tur kos di abo. Nos ta ferwagt, Señor, tur tur kos di abo, Señor. Rosea di bida. Nos ta ferwagt bida, liberashon, sanashon, santidat, puresa. Di abo, Abba Tata, unda mi ta bai si bo spiritu no bai ku mi? Serka ken mi ta bai resa? Unda mi fe ta? Mi fe ta den bo, Señor. Mi fe ta den bo. Mi fe no ta den mi trabou, mi salario. Mi fe no ta den mi kasá. Mi fe no ta den niun di nan. Mi fe ta den abo, Señor. Mi fe a pasa bai riba bo, paso ta eidenan mi sa sigur ku tur lokual ku mi pidi, buska, bati, ta abo ta duna mi. Bo plan, Señor. Bo plan, mi Dios. Nos mester tin respet p'e kosnan di Dios. E kosnan a bai hopi fo'i man. Kon bo ta, kon bo bida ta ku Kristu? E kosnan a bai hopi fo'i man. Mester drecha nan. Kuantu tempu bo ta kere bo tin pa drecha nan? Kuantu tempu tin ku duna bo pa bo drecha ku e kosnan di Dios? Kuantu tempu mas bo kier sa bo mester haña pa ora profetanan papia ku bo, bo no ta tende? Hm? Kuantu mas hasi e plan di Dios visibel? Laga hende konosé karakter di Kristu den bo. Laga hende konosé Kristu Hesus, no abo. Tur hende sa ku bo ta gritadó, bo ta koba mama, koba tio, alkoholista, drogadikto, mi sa kiko bo ta. Laga nan mira Kristu Hesus awor den bo. Bo por laga nan mira Kristu Hesus e siman aki? Bo por laga hende mira awe Kristu Hesus, e Kristu Hesus di Nazaret den bo bida, den bo ministerio, den bo plannan, den bo ideanan, den bo papianan, den bo teknan. Ha, e plan di Dios no ta plan di kalamidat. E plan di Dios ta plan di pas, plan di trankilidat, pa bo komprondé e trabou, kon pa bo traé e instrukshonnan, kon pa bo hasi i ministrá e alma, e alma bo dilanti. Ey, e tin bia ta duru. Mi a yega haña mi ku almanan masha ferfelu, kabesura duru, ku mi kier a hisa blòki dal nan mes. Gloria na Dios ku no ta tin niun blòki. El a keda te den un pensamentu te ku ma a veeg e pensamentu paso Dios di ku mi bras'é. Imagina bo no un hende ku ta grita koba tio bisa bo tantu kos asina asina Dios ta bisa bo bras'é. Esei Dios ta verwagt di nos. Pa bo tende e bos di Spiritu Santu pa bo hasi loke Dios Spiritu Santu ta bisando bo. No loke nos ke mas. Bisa Dios, no loke mi ke mas. No loke mi ke mas. M'a kansa di mi mes. Ha? Bo ta kansá di bo mes? Bisa Dios, Mi ke hasi bo plan awor. Mi ke hasi bo idea awor. Tur mi a hinta, mi ta lanta, mi ta bin den un grupo di orashon ku yama Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, profeta ta keda blè blè blè, pastor ta papia bla bla bla, nada n'ta drenta den mi orea, nada mi no ta hasi, paso tur kos ta sí amèn, sí amèn, anto nada di kumpli. Sí? Skucha e alabansa aki. Ha? Skucha e alabansa aki. Laga Dios su plan kumpli den bo matrimonio, den bo bida. Laga e plan di Dios ta e e boodschappenlijst, e lista kaminda bo ta bai den e supermarket di Dios, bisa Dios, Na mi bo plan awe, na mi bo job awe, na mi bo tak beschrijven, bo job beschrijving, bo job, mi ke traha pa bo awe Dios. Bo lanta i pidi pa mi yunan henter dia, mi ke lanta pidi bo plan Dios pa ku mi bida. Ki bo ke pa mi hasi a pa bo awe djaweps? Kiko bo ke pa mi hasi pa bo Señor? Kiko bo ke pa mi hasi pa bo, Spiritu Santu? Mustra mi e e palabranan ku mi por yuda otro almanan, pa mi por yuda otro famianan. Mi ta stòp di biba pa mi mes i mi ta biba pa Kristu Hesus awor. Laga nos biba pa Kristu Hesus awor. Dido ate seguir a Cristo. Bo ta kla pa e? Aleluya. E almanan ku no a entregá ainda, Señor. Toka nan kurason awe meinta. Toka e almanan, toka e mente, toka e pianan, toka e spiritu, Señor, pa nan por sigui bo, skohe pa bo. I esnan ku konosé bo kaba, Señor, lanta nan fe, lanta e ánimo den e plan ku bo tin pa kada un su bida, Señor. Laga nan konosé saserdotenan, evangelista, pastornan. Títulonan ta e profetanan, e santunan, títulonan ta, Nos ta yunan di Dios òf yunan di Satanas? Bak. Yu, Dios tin yu. E no tin? Ey, Dios tin yu. Dios ta buskando e yunan, su yunan. Bis'é, E título ku bo tin di pastor, di evangelista, siñadó, profeta, apòstel, wak ku ta Dios a duna bo. Wak ku ta Dios a pone e plan ei den bo bida pa bo ta un evangelista, un siñadó, un saserdote, un pastor, un profeta. Wak bon! Wak bon ku bo ta hasiendo e plan di Dios. Wak pa bo sa i komprondé e plan di Dios den bo bida. Wak ku bo ta pará stabil den e plan di Dios, den e Reino di Dios. Hopi a bin, pero nan no a risibí e títulonan di Dios. Nan no a risibí e plan di Dios, e mishon, e vishon. Oh Dios, m'a duna bo palabra, m'a duna bo mensahe, m'a entregá lokual ku bo a pone un bia mas den mi kurason i mi boka papia, Tata, ministrá sobrá, Tata, mi so no por, m'a hasi bo trabou, Señor. M'a entregá bo palabranan, bo plannan, bo ideanan, m'a lesa bo palabra, m'a papia komo profeta, we komo yu. Komo hende ku ta stima e almanan, ku ke gana nan almanan pa bo, Hesus. Pero sobrá ta bo mes tin ku hasi. Mamua otro a planta, abo ta laga krese. No ta ku mi mente, no ta ku mi forsa, ta ku bo spiritu, Señor. Ta ku bo spiritu, Yahweh. Ta ku bo spiritu, Jesucristo. Ta ku bo spiritu, Yahweh. Ta ku bo spiritu santu, aleluya. Ta ku bo spiritu, Dios. Tur kos ta obra pa bon. Bo plan, Señor. Oh, bo plan, Yahweh. Bo plan, Yahweh. Bo plan den kada bida. Bo plan, Yahweh, pa e ministerionan, pa e evangelista, e siñadónan, e apòstelnan, e profetanan. Oh Dios, bo plan, Señor, wòrdu restourá. Bo plan, bo plan, bo plan, bo plan, bo plan, bo ideanan, bo unshon. Bo plan, Señor. Bo plan, bo plan, Yahweh. Bo plan, Señor. Bo plan, Yahweh. Bo plan, Señor. Bo plan, Yahweh. E plan di Dios skibié. Kiko ta pa mi bida? No a bin mañan meskos. Mañan no ta sigurá. Awe t'ei. Bai i sinta na pia di Kristu. Bis'é, Revelá mi e plan pa ku mi bida. Revelá mi bo plan. Papia ku mi dushi. Papia lif ku Jesucristo. E ta masha dushi mes. Jesucristo ta papia suave. E ta papia trankil pasobra e ta namorá bo, e ta brasá bo, e ta sunchi bo. E ta un gentleman. E ta obligá bo. E ta papia suave, e ta pidi bo trankil. Ora bo ta bai brasa un hende, bo no ta bras'é brutu, tòg? Bo ta namor'é, bo ta fluister den su orea, bo ta sunch'é suave. E ta keda sunchi bo te ora bo kai. Hesus ta na bo sunchi asina aki, na bo wan, sa mi stima bo, mi stima bo. E ta tentando bo awe, e ke konkistá bo kurason, pa bo bira unu kuné. Namorá Kristu. Sinti amor di Dios. Biento de Dios. Brasa, brasa bo Dios. Yora kuné si bo tin ku yora. Bo kuné ta unu. Bo kuné ta unu. Unu bo ku bo namorada. E bruid ku e bruidegam. Esta dushi, no? Ora bo ta den. E alturanan ku Dios. Mundu ta pasa bai. Tur kos ta pasa bai, ménos Jesucristo. Lag'é supla Su amor. Lag'é supla Su amor, Su plan, Su ideanan, Su fiestanan, Su trompèt, Su shofar. Lag'é supla manera El a supla Su bida riba e apòstelnan, lag'é supla riba bo. Lag'é supla riba bo. Esta dushi, bo sa Rutmila Guino. Esta bon baile Rutmila, esta bon nos ta pasando, supla. Dushi namorá, ora bo ta den e namorada i e bruid ke bruidegom ta topa ku otro, dushi asina ki nan ta bai riba nivelnan, ey, den unidat di un spiritu. Laga e supla su bida, su kaminda, su bèrdat. E ta stima bo. Ora bo sinti amor di Dios, e ta masha dushi me. E e. Cristo sopla, viento de Dios sopla. Balia, balia kuné, namor'é, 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 tei nan ku bo. Ta nada ku bo ta komprondé spañó, bo mannan ta papia hopi, bo brasanan ta bisa hopi, ta nifiká hopi p'e. E ta stima bo ku henter su spiritu, alma i kurason. Jesucristo ke wòrdu namorá otra bes. E spiritu ta bisa Hesus, Bin. Dushi yu. Bira bek p'e kara, bira bek p'e promé amor. Bo kasá no ta e promé amor. Bo yu no ta e promé. Jesucristo ta supla yu dushi yu, my beloved. Asta ora mi ta na soño mi ke stim'é. Aleluya! Deklará kuantu bo ta stim'é. Mi ta sintié, mi ta sinti. Bo por sinti loke otronan ta sinti, Spiritu di Dios. Dios bendiciona bo, mi ruman, grandemente, awe y semper, mi amor, mi stima Dios Tata y stima bo tambe. Danki. Ta tur hende por usa e palabranan ei ku mi ta kere. Sandra, mi tambe ta stima bo, mi dushi. Mi stima bo, Señor. Ta stima bo, mi ruman muhé, mi ruman muhénan, mi ruman hòmbernan. Nos ta sklama, nos ta yora, pidi, buska huntu pa nos lanta e Reino di Dios, lanta e plan di Dios den e mundu aki di skuridat. Ta nos ta e lus, ta nos ta bria, ta nos ta resplandesé, ta nos ta yena e mundu ku speransa, yena e mundu ku speransa. Sopla talento de vida. Bis'é supla su bida riba bo. Supla bida riba bo yunan, riba bo orashonnan. Ami tu bida dushi yu. Supla Hesus bida. Amen. Bo ta kla pa Dios supla su bida riba bo, su boluntat, su ideanan, su pensamentunan, su orashonnan, su interseshonnan, su boluntat? My beloved, ami ta di mi, di mi Dios i Dios ta mi di mi. Bo por bis'é? Haleluya, Dios ta bon. Dios ta bon. Laga e Spiritu Santu supla su bida. Supla su bida, manera el a supla riba e Spiritu, supla su Spiritu riba e disípulonan. Awe abo ta e disípulonan, abo ta esun skohí, abo ta esun ke stima. E tin su wowonan riba, riba bo. Bo por skapa. Ora Dios stima bo, bo por skapa. E por hasi bo asta malu pa bo keda trankil riba un kama, pero ainda e stima bo. En ke pa bo alma bai pèrdí. Bo por tin kanser, bo por tin diabetes, bo por tin. Ta atake kurason. Hopi kos nos a pasa den, perde tur kos. Pero bo bida ta di Dios. Entregá bo bida na Kristu Hesus. No laga Satanas bai ku bo alma. No, e plan di Dios ta bida i bida eterno. E ta koregiendo nos, tresiendo nos den su plan, no bo plan. Pone bo plan n'e altar. Ruman Kalin, mi stima bo dushi. Pastor Huber, ruman Huber Capella, Dios bendiciona bo, nos stima bo snan. Tu santu, manera e hendenan ta spar sèn na banko, asina mi ta spar mi amor pa bo tur, pa no kaba nunka mas. Aleluya! Profeta! Estrellas, lag'é bria riba bo, lag'é yená bo ku su Spiritu Santu. Bo saserdotenan, evangelistanan, pastornan, lag'é siña bo ministrá e almanan. Lag'é konkistá e almanan. Laga e Spiritu Santu namorá nos yunan, nos nietunan. Laga nos ta. Un ehèmpel pa nan, pa nan por stima Kristu Hesus, pa nan por stima Dios. Amen. Su santidat. Hazme brillar, Señor. Ku bo lus resplandesé awe. Ku e bida di Kristu Hesus, e plan di Dios resplandesé den bo bida awe. E plan di Dios tin cu bria. Bo ta e plan di Dios. Bo, abo ta e plan di Dios. No Dios ta bo plan, abo ta e plan di Dios. Bo ta haci loke Dios bisa bo. Loke Dios ke, no loke abo ke mas. Ta basta cu bo plan. Hopi ke wòrdu saná, pero ainda nan ke entregá nan bida na Kristu. Ai, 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 e trabou di Dios ta plan di Dios. Cada dia un poko mas, e plan di Dios, e plan di Dios. Graba bo palabra den mi kurason, pa ora bo skudriñá mi kurason, pa bo no enkontrá bo mes den bo pa pa bo enkontrá bo mes den mi kurason, profeta Rutmila ta bisa. Laga Dios haña su mes, haña su mes plan, su mes ideanan, pa e respaldá su plan. No di evangelista, no di profeta, no di pastor, no di niun hende, sino e plan di Dios. E plan di Dios, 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 e plan di Dios. E plan di Dios, e plan di Dios. Laga e keda zona komo un eho awe den bo, den bo spiritu. E plan di Dios, nami bo plan, Señor, nami bo ideanan, nami bo unshon, nami bo zeta, nami bo profesianan. Anto ora bo pidiele, bo tin ku keda ketu warda pa e supla riba nan pa nan bira en bèrdat loke bo a papia, nan ta bira spiritu i bèrdat. Hopi ke tur kos di Dios, ménos e plan di Dios. Dios ta kuminsá tra den e plan, kita yen kos ku tin ku wòrdu kitá. Kòrda, e plan di Dios, bo no a por gan'é. E plan di Dios ta kumpli. E ta bon plan. E ta bon idea. Ami a pèrdè tur kos pa mi por a gana Kristu. Amèn. Sin sa, mi a entregá tur kos. M'a perde cas, m'a perde famia, m'a perde, ai. Pa mi por a yega na Cristo sin tabata sa cu ta e plan ei Dios ta tin den mi bida. E plan maraviyoso. M'a perde tur tur cos. Menos mi bida y mi dos yunan. Bai Corsou cu tur cos bin Hulanda bek cu tres maleta. Bai cu container bini cu. Hesus tabata warda mi den un opvang, den un dakloze opvang, ma ki bini sin kasi nada. Amen. Testimonionan grandi. Perde bo mes den Cristo, perde bo bida den Dios y lo bo mira cuanto bida bo tin door di a entrega bo bida, door di a entrega bo cas, bo auto, bo trabou, e ta bisa, E lo duna bo mas. E lo duna bo mas. Amen. No ta plan di hende. Plan di Dios ta plan di Dios y no plan di hende. E plan di hende no ta plan di Dios. Wak e plan bon. Wak e plan di Dios den bo bida. Wak e plan ei bon. Meditá di dia i anochi riba e plan di Dios. Meditá di dia i anochi riba e ideanan di Dios. Meditá di dia i anochi pa bo komprondé, haña bon komprondementu kiko Dios ke di mi, kiko Dios ta ferwagt di mi. Dios ta fiel. Amèn, amèn. Dios a papia, Dios ke pa nos a skucha, pasobra E ta skucha kiko bo a tende. Awor kiko bo ta bai hasi? E plan di Dios. E plan di Dios. E unshon di Dios. Trae mi for den krug. Eseinan ta testimonionan. Kon por laga el a saka nos for di hopi kos. Testimoniá Kristu Hesus laga hende mira ku bo ta un yu di Dios, un mayordomo, un trahadó di Dios, no abo mas pero Kristu Hesus. Papia testimonio. Kiko Kristu a hasi di pa bo anto? Ken ta e Kristu ku bo ta papia di dje henter dia anto? Ha? Laga nan sa ku ta Kristu Hesus a kambia bo. Kristu Hesus a liberá bo. Kristu Hesus a saka bo fe krug, fe alkohòl, fe droga, fe prostitushon, fe kasino, fe wegi plaka. Papia i testimoniá Kristu Hesus a saka bo for di homoseksual, lesbiana, terorista, kriminalidat. Ta masha kos mes ku Kristu hasi pa nos. A libra bo di malesa, enfermedad, di cancer, migrena, ha, cancer na tu stoma, pechu, tripa. Masha cos mes tin. Ha, testimonia Cristo. Ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional t'ey pa sirbi bo, pero pa bo tambe sirbi. No lubida, e trabou ta bini di dos banda. Dios ta duna i e ke risibí. Dios ta duna i e ke risibí. Amèn. No pidi pidi so. Duna awor. Duna bo bida kompletu na Kristu Hesus. E ta pidi bo bo kurason, dun'é bo bida, bo karakter. Danki Dios Tata pa e unshon di Spiritu Santu riba nos awe mainta i danki pa Profeta Soraida ku a ser usá awe ku bo palabranan. Amen amen. Dios ta bon. Nos bida. Nos ta glorifiká bo nòmber Tata den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Rumannan tur un felis dia. Tabata un placer pa sirbi bosnan pa wordo usa den e Reino di Dios. Laga Dios usa bo conforme su boluntad, conforme su plan, ideanan cu ta para skibi den mente y graba den curason como pastor, profeta, evangelista, siñador, ministra. e palabra korekto. Instruí e mucha for di chikí, instruí bo ñetunan, instruí nan, duna Beibel, regalá Beibel, hasi orashon, sklamashon ku e palabra, konosé palabra, konosé e mandamentunan, konosé e e e e e salmonan, e bukinan, e evangelionan, e Pedro, tur eseinan ku Dios a pastor ta usa, e buki di Revelashon, konosé palabra di Dios. Pa bo bisa e enemigu ta pará skibí, anto nan tambe por bisa bo, Bon, un ta pará skibí ku Dios a bisa hende muhé mester bisti desente, ta dikon bo ta bisti asina anto? Ki ki ehèmpel bo ta? Dios un bisa pa bo ta amabel, dikon bo ta papia grita malu asina? Dikon bo boka ta hole alkohòl? Dikon bo boka ta hole sigaria? Dikon bo karakter no ta e karakter di Kristu Hesus ainda? Unda el a faya? Unda kosnan a bai robes? Bai den e plan di Dios, laga e forma bo di nobo. Laga e basha su unshon pa kibra tur e yugonan desigual riba bo lenga, riba bo skouder, riba bo mente, den bo kurason. Esei e unshon ta hasi. E ta kita tur impuresa, tur inmoralidat, pa nos por hasi e karakter di Kristu Hesus. Kuantu di Kristu Hesus bo tin? Ey, mi ta stima Dios, pasobra e ta usa mi konforme su boluntat. Tata, mi ta alabá bo i glorifiká bo. Un bia mas mi ta yama bo danki, spiritu di maestro, spiritu di enseñansa ku a siña mi, a siña e pueblo, a siña e yunan di Dios i esnan ku tin ku bira yunan di Dios ainda, e palabra di e plan di Dios. Tata danki pa kita tur orguyo for di nos i hasi nos humilde humilde den un kurason mansu i humilde paso e orguyoso Dios ta mir'é djaleu pero e humildenan Dios ta mira nan djaserka hasi bo mes humilde pa Dios usa bo nada di bo tur kos ta di Dios felis djaweps te mañan ku Dios su poder cu nos Pastor Elton den mesun ora, den mesun momento, cu mesun gracia, cu ba trece mas alma pa nos por ministra den e ministerio. E ministerio no ta di pastor cu profeta, solamente nos ta obhetonan ke ta usa. E ministerio, e gloria, tur cos ta di Dios. Amen. Dios conoce nos curason mas miyon cu nos mes. Amen. Den mañan cu Dios su poder. Keda den e paz, den e plan di Dios. Comprende e plan di Dios, pasobra bo enemigo tambe tin un plan. Amen. Desmascara su plan. Den nomber di Cristo Jesus. Bye bye. Shalom. Shalom pueblo di Dios.